Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «المسجد بيت كل مؤمن», маьждиг хӀора бусалба стеган цӀа ду хьуна. ХӀокху хьадисо вайна хӀун пайда ло? Маьждигаш чохь дукха хан яккха езаш хилар, маьждигца дог хоьттина хила дезаш хилар, хӀунда аьлча олуш цхьа кица ду-кх Ӏарбоша: бусалба стаг маьждиг чохь хи чохь болу чӀара санна ву хьуна, амма мунафикъ стаг цу маьждиг чохь цӀелиг хьозана кечйина, цӀелиг ога чу доьллина долу хьоза санна ву хьуна боху, цу чуьра аравала лууш, цу чохь са ца туьйсуш, синтем боцуш. АллахӀа лардойла вай оцу хьолах. Иштта кхечу хьадисехь Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: АллахӀо шен ӀиндагӀ бухахь, цу дийнахь ӀиндагӀ доцучу хенахь, шен Ӏарш ӀиндагӀ бухахь дӀахӀиттор болуш болу ворхӀ тайпанах, ворхӀ стагах цхьа стаг ву-кх, и мила вара, и шен дог маьждигах хоьттина волуш волу, даимна маьждиг чохь ламазаш деш, цу чохь хан йоккхуш, цу чохь Ӏибадат деш, дог тасаделла маьждигца, и стаг къематдийнахь АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен ӀиндагӀ бухахь, шен Ӏарш ӀиндагӀ бухахь дӀахӀоттийр ву боху. Цу дийнахь, кхин ӀиндагӀ доцучу дийнахь, АллахӀан Ӏарш ӀиндагӀ доцург. Цу халонехь, цу халчу дийнахь, цу гаттонехь АллахӀа шен комаьршонца, шен къинхетамца оцу ниӀмате кхачор ву-кх иза. АллахӀа дегнаш маьждигашца хоьттийла вай.